Ya kiltik te Salmo 23:4. Aunque ande en valle de sombra de muerte, no temeré mal alguno, porque tú estarás conmigo. Tu vara y tu cayado me infundirán aliento. Aunque ayon ta yaxinal te lajele, mayuk bin ya jxi'. Melel te anabate ya ya'bon smuk'ul ko'tan y sok ja' ajokinejon. Ya jtuun ejemplos sencillos, hermanos. Bin yu'un te ya jtuun ejemplos sencillos, porque bayel mach'a ya ya'iy te mensaje, hay veces te aletik, yametiketik, mamtiketik. Ya ya'iyik te mensaje, ja' yu'un ya me sk'an ya xk'ot ta awo'tanik lek te sk'op te Kajwaltike. K'alal tsailon to, hermanos, k'alal tsailon to o tuton to. Ta banti sbelal te jnae ay tebuk montaña, tut monte ay, ay bayel te te'etik, muk'ul te'etik le' a. Ay xchukik caballo, ay xchukik wakax tey a, pero tiene que ya xbeenon ta ajk'abal tey a. K'alal xbeenon jtukele, mero ya xiwon te jtukele, k'alal tsailon to animal ya xk'axon tey a ta banti ijk' k'inale, como ya xiwon. Ay bayel xk'opoj te chambalametike, ya xi'. Teme stikononik ban k'axan beel, ma jk'an, ya xiwon, ay xiwel ta ko'tan k'alal tsailon to. Ja' ya xi' te ijk' k'inale, como ya xk'opoj te chambalametike, sok hay veces te wakaxe ya sk'atan sba ta lucha te wakaxe. Ya skujat, xchi ta wach'ajon. Entonces ya xiwon, ma jk'an ya xbeenon tey a, spisil ora yan te xiwel. Pero k'alal ya sjokinon te jpapae, teme ja' sjunejon te jpapae, mayuk bi ya jxi'. Ja'nix mismo be, ja'nix mismo ajk'abal, ak'ubal, pero ma bi ya xiwon, ya xbeenon, jun ko'tan ya xbeenon como ja' sjunejon te jpapae. Pero me jichuk nix te jch'uunejtik Kajwaltik, hermanos y amigos. Ya me xlajotik teme xie, pues jich abi, junejtik te jpapatike. Aunque k'ax ijk' yilel te k'inale, aunque mero yak ta xiwel te ants winiketike, te jo'otike ay smuk'ul ko'tantik como ja' sjunejotik te jtatik te ja' sbiil Jesús de Nazaret, Jesucristo te sbiile. Ja' smuk'ul ko'tantik abi, hermanos y amigos. Ja' yu'un te banti ya xbeenat, te banti ayate, teme ja' mero atat k'oem te Cristo Jesús, ya sk'an ma xiwat. Ya sk'an ay smuk'ul awo'tan. Como te Cristo Jesús te jch'uunetike, ja' stsakojbotik te jkuxlejaltike. Ya kaltik awa'iy to, ay me awa'iy stojol ta lek. Ya kak' ejemplo ta swenta jkuxlejal te jo'one para que yo ma jta ta alel te ja'ate. Pero ya me awa'iy stojol. Te jo'one sna'oj Dios te banti ya xlajone. Sna'oj Dios te bin ya ka'iy ya xchamon, bin ya ka'iy ya xlajon. Milel bal ya ka'iy, accidente bal o ja' bal ya ka'iy ya xlajon te chamele. Te bila xchapojix stukel te Kajwaltike, yu'un nanix jich ya xk'ot ta pasel a. Aunque ko'tan x-anon, ko'tan ma xk'ot ta jtojol, pero tiene que ya xk'ot ta jtojol te bila chapalix yu'un stukel te Kajwaltike. Teme ay way sbak'etal te afamiliae, ¿bi ya kutik? Ko'tanuk te ma x-ok'ate, ko'tanuk te ay smuk'ul awo'tan, ko'tanuk te ma xlaj te afamiliae, pero teme laje, ¿bi kutik? Melel jich chapal yu'un stukel te Dios te bin k'aalil, te bin orail, te bin segundoil, te le' nax to te xchi te Kajwaltike, yu'un nanix tey abi. Aunque ya bayal atak'in, ya aman te lekil pox, aunque ya ale te mejor doctor, ma nanix xju' a, melel Dios la yalix te ya xbatixe, te ya xbootikixe. Ja' yu'un ma ba ya xiwotik. Jun ko'tantik ya xbenotik, te bayel xbenotik, aunque ak'bal, aunque ay wokol ya'iyel, pero teme por necesidad te ya xbenotike, xbootik abi. Ja' stsakobotik jkuxlejaltik stukel te Kajwaltik Cristo Jesús. Ja' yu'un te Salmos 23:4, aunque ayon ta yaxinal te lajele, ma ba xiwonix jutuk. Porque ja' ajunejon te amuk'ul nabte' sok te vara awu'un ya ya'bon smuk'ul ko'tan ta banti ayon. Hasta teme yalbat te winike, ants winik ya me jmilat teme xie te ants winike. Teme ya me jmilat teme xi te ants winike, pero de una vez abi bistuk ya amaliy. Teme yu'un jich yalojix te Dios te ja' ya amilone, yu'un nanix jich ya xk'ot ta pasel a. Y teme ma jichuke, aunque awo'tan ya awuts'inon, ma nanix ba xju' awu'un te ya ataon ta uts'inel, ma xju' apikbelon melel Dios stsakojbon te jkuxlejale. Ay awa'iy kermanotak, ja'i to. Te ek'etik ta banti ch'ulchan bayel ta miles y millones y millones te ek'etik ta banti ch'ulchan. Te ek'etik, hermanos, ma me xakuy junuk nax, ay millones y millones ta bij te ek'etike. Pujk'emik ta spisil sjamlejal te ja' sbiil ta español cosmos o ch'ulchan ya kaltik, pero ch'ulchane ja' k'ax muk', mayuk mach'a yiloj sti'il, ni ja'uk te científico ma ba sna'oj banti kechel sti'il te ch'ulchane. Y te Kajwaltike ya sna'be sba ta jujubij jujun te ek'etike, ya sna'be sba, ya sna'be sbiil, bi sbiil te jujun ek'etike. Y millones y millones abi. Jich yu'un te ja'ate ya sna'bat aba te Kajwaltike, ya sna'bat aba, yilojat te Kajwaltike, stsakojbat te akuxlejale, ja' nax yu'un te mayuk melel xch'uunel awo'tan. Te ayuk xch'uunel awo'tane ya awil te jichuke, ya awil diferente, ya xjam tebuk apensar te ayuk xch'uunel awo'tane. Hay veces nojelotik ta puro xiwel. Y ta banti Salmo 23:5 ya yal to: "Aderezas mesa delante de mí en presencia de mis angustiadores". Ja' jnoptik te sk'op yal te: "Unges mi cabeza con aceite". Ja'i to te ya awak'bon aceite ta banti jol, xi te jk'optik abi: "Unges mi cabeza con aceite". Ya kalbat awa'iy bit'il ay te ya yak' aceite ta joltik te Kajwaltike. Ya jnoptik bit'il ay skuxlejal te chijetik ta banti yorail te stiempoil te salmista, ta banti yorail. Ay me awa'iy ta lek bit'il ay. Yu'un te hay veces te ay te yaxal ja, bay awil te mosca verde, te yaxal ja. Ya x-och ta banti xchikin te chijetike, x-och ta banti sni'. Entonces ya xtonin jilel le' a te jae. Entonces yak' te yal ja, yal ja ya kaltik o gusano ta banti xchikin te chije. Jich yu'un te pobre te chijetike ay swokolik, ay yu'un ya smajtile te sjolik ta banti ton hasta que xlajik beel te chijetik ta yorail te la yich' ts'ibuyel te salmoe. Jich yu'un ts'i te kanan chije, para que ma xtaot ta yaxal ja te chijetike, ya ya'be aceite ta sjol te chijetike. O teme ayix yal ja ta sjol te chije, ya smalbe aceite para que xlaj te yal jae o te gusanoe, jich ma xlaj te chijetike. Ja' te unges mi cabeza con aceite, ya smalbon ta aceite te jole, para que ma xtal te yaxal ja, ya xtal yak' te yal ta banti jole. Hay veces te noticiaetike ya la me xlajotik. Ay la me amen, ya la me awich' uts'inel, ya la me ay me k'op ta atojol, ya xnoj ta ajol. X-ochat ta buen pensar yu'un. Ya xlajonix abi, xat. Ma be ja' te problemae, sino que ja' te ajol te bayal bi ya snop te ajole. Jich yu'un ya sk'an te ya awich' aceite ta banti ajol para que ma xnoj te yal ja ta banti ajol, ma xnoj te chopol pensar, te amen snopjibal ya xnoj ta banti ajol. Te ja'uk ya anop spisil ora te bit'il ay te sk'uxul yo'tan te Kajwaltike. Ay, ya xlamaj k'inale awa'iy. Contento ya xkuxinat. Ma ba ya axi' te bi yak ta talele, te bi yak ta k'oel ta pasele, melel ja' la yich' aceite te ajole. Kermanotak te ya awa'iyik ja' mensaje to. Ma jna' teme yak ta k'oel ta awo'tanik ta jamal te bit'il ay sk'op Kajwaltike. Teme ay bi ay mel-o'tan ta awo'tane, teme ay bi k'ux ta awo'tane, teme yabat mel-o'tane, albeya te Kajwaltik: Kajwal, malbon ta aceite k'oem te jole. Hay veces k'ixin te achiname, te apensar yu'un te bi ya anop tile. Es necesario, hermanos, te ya jk'antik te ya skantayotik te Kajwaltike. Pero ay bin te mero ay sk'oblal to, kermanotak, te kalbeyex ta awo'tanik y to kalbeyex ta atojolik ja' to antes que ya xlaj te programa ku'untike. Ya kilbeyex ta banti San Juan. Primero ya kil ta banti San Juan 14. Te 14:1 ya yal te: Ma me xamel awo'tanik, no se turbe vuestro corazón. Ch'uunaik me te Diose, sok ch'uunawonik me uk, xi te Kajwaltik Cristo Jesús. Parece que ja' ya slamajbotik ko'tantik, ja' ya skombotik ko'tantik, ja' ya ya'botik smuk'ul ko'tantik te jch'uunejtik te Diose, pero bila te jch'uunejtike ya kaltik awa'iy ta jamal te bit'il ay te jch'uunejtik te Kajwaltike. Ay jun vuelta jun winik, te winike la xchuk lazo ta che' poste. Como jich te jun circo ka'ytik te spas te winike, a scarretilla, ya xk'asoj te scarretilla ta banti ch'in. Bijnax o lijnax te lazoe, xchukoj. Te ya xbeen a te winike sok te scarretillae. Spisil te gentee, spisil te gente contento ay yu'un te gentee. Ya smulanik te bit'il ya xbeen te winik ta banti lazoe. Ya bal xju' ku'un sk'asel kawalik ini, xchi te winike, ya sjak' te winike, yak, xchi te winiketike. Ya jmotes jun muk'ul ton ta jcarretilla. Ya bal xju' ku'un awal te ya xk'ax bel ta yan ladoe, xchi te winike. Yak, xchi te ants winiketike. Ay jun winik la sjak'bey. Ya bal xju' ku'un awal te ya xk'axon bel sok te jcarretilla te ya jmotes muk'ul ton ta banti lazoe. Yak, xchi te winike. Moan ja'at abi, moan ta carretilla, ya jk'ases bel, xchi. A, ma jk'an, ya jxi', xchi te winike. O sea que ma mero xch'uunej. Te jo'otike jch'uunejtik Dios, yu'unix jch'uunejtik Dios a, hermanos y amigos. Teme kuxulotike wokol yal Dios y teme lajotike, ya xbootik sok te Kajwaltik Cristo Jesús. Ta banti San Juan 14:2 yal te a: En la casa de mi Padre muchas moradas hay, si así no fuera, yo os lo hubiera dicho. Voy, pues, a preparar lugar para vosotros. Ta banti sna te jtate bayal me te awilal yak ta chajpanel le a. Ya xba jchajpanbeyex awilik, teme ju' ku'une ya me xtalon, ya me kik'ex beel, xchi te Kajwaltike. Teme ba jchajpan te awilike, ya me xatalon yan vuelta. Y ya me kik'ex beel ta banti ya x-ayinone, le' me ya x-ayinex uk a, xchi te Kajwaltik Cristo Jesús. Me ach'uunejik, hermano, me ach'uunejik ta jamal te jich ay te sk'op te Kajwaltike. Me ana'uk ta jamal te jich ay te sk'op te Kajwaltike. Ja' yu'un teme jich jch'uunejtike, mayuk bi ya jmel ko'tantik yu'un, aunque ay jwokoltik jich bit'il te ch'in mutetike, te tut mutetike, k'alal ay tulan ja'al, Jel ta ya xlajix ya'iyel te balumilal, te chawuk, te tulan ik', te ja'al xawal, pero bayal te ja'ale. Pero te mutetike yak ta k'ayoj stuke. Ya xk'ayojinik te tut mutetike. Parece que sna'ojik ta jamal te Kajwaltik ja' stsakoj te bila ta k'oel ta pasel. Ay ta sk'ab spisil te ik', te mar, ay ta sk'ab te ja'al, ja' stsakoj spisil te bit'il ya xbeen te balumilal. Spisil bin ay, hermanos, amigos, te ek'etike, te u, te k'ajk'al, te planeta, spisil ya syuk'be sbaik, mayuk te bin chamen, spisil kuxul, spisil ay skuxlejal. Ilawil te ek'etike, ya xbeenik te ek'etike, mayuk jun ek' te stukel nolol nax te ek'e, sino que yak ta beel, ya stijbe sba te ek'etik, hermanos y amigos. Te ue ya yak' vuelta ta sjoyobal te balumilal, te balumilal ya yak' vuelta ta sjoyobal te k'ajk'ale, te k'ajk'ale ya stij sba euk te k'ajk'ale ta spisil te constelaciones, spisil bin ay, spisil chapal yu'un te Kajwaltike, te jch'ich'eltike yak ta beel, te ko'tantik yak ta a'tel, te célula ku'untike yak ta stijtiklanel sba. Spisil yak ta beel te te'etike, ya xbeen te ya'lel te te' ta yutile, ay xchial te te'etike, ay savia sbiil ta español, ja' abi te ya'lel te te'etike, yak ta a'tel te te'etike, yak spasbe te sit te te'etike. Spisil stsakoj stukel te Kajwaltik Cristo Jesús. Ja' yu'un ch'uuna ta lek te Kajwaltik Cristo Jesús, mis hermanos y amigos. Bistuk te xchebet awo'tane. Atukel xanix ka jip aba ta lum. Ka yakubel, ka tuun droga, jich abi. Ol xanix aba yu'un te ajol te ma xtojobe. Ilawil bi xchajpanoj te Kajwaltike, k'alal ya sakub talel te k'inale wen t'ujbil, ya xchiknaj, bin nax yutsil ya xchiknaj tel te k'aale, ay away, ich' away te ik'e, wen siket x-ochbel ta pulmón te ik'e, wen chikan ya x-a'tej ta awo'tane, ay away te sbujts' te k'inale. K'alal nopol xchampix te ants winiketike, ya x-ok'ik a yu'un te ya xlajunix beel. Bistuk ma kuxinat ta lek. Benan, lo'a me junuk sit te', wen buts'an te sit te' te ya alo'e, ja' spasoj te Kajwaltike yu'un ya alajin. Uch'a buen sikil ja', buen café. Tojol nax te bayat ta buen pensar te ya amel awo'tan yu'un te bisbi te ma xju' ayukbel ni xujt'uk te bi ya xk'ot ta pasele. Aunque ya amel bayel awo'tan, mayuk bi xju' awu'un sjelel ta banti akuxlejal. Teme ja' la ya'ot bendición stukel te Kajwaltike, teme ja' la ya'ot bendición te Kajwaltike, chikan banti ya xbaat, ya me st'unat te bendiciones. Jich me yal ta banti Salmos 23:6: "Ciertamente el bien y la misericordia me seguirán todos los días de mi vida, y en la casa de Jehová moraré por largos días." Bin ya yal a mine, hermanos. Teme ja' la ya'ot bendición te Kajwaltike, aunque ya xbaat ta pueblo ya awich' bendición, ya xbaat ta comunidad ya awich' bendición, aunque ya xbaat ta jochol takin k'inal ya awich' bendición le' a, teme ja' la ya'ot bendición stukel te Kajwaltike. K'opona te Kajwaltik, hermanos. K'ajintaya te Kajwaltik jich bit'il la spas te Pablo y Silas ta banti Filipos. Ta banti Filipos te chukul te Pablo sok te Silas. Ayik ta cadena te Pablo sok te Silas, chukatik ta cadena. Te sk'abike, te yakanike ochemik ta banti te', te a sbiil cepo sbiil, k'ax ochemik ta banti calabozo, banti ijk'al k'inal, le' ay a te chukatik te Pablo sok te Silas. Jajchik ta k'ayoj te Pablo sok Silas, och sk'oponik Kajwaltik te Pablo sok Silas. Ochik ta k'ayoj te Pablo sok Silas, ya ya'iyik stojol te chukeletike. La snopik bit'il ay a te xk'ajinik te Pablo, bit'il ay a te xk'ajin te Silas, si chukatik ochemik ta banti yijk'al k'inal, bit'il ay a te yakik ta k'ayoje. Ma xk'ot ta yo'tanik te chukeletike. Yakik ta k'ayoj te Pablo sok Silas. K'alal k'ajinik, entonces tal jun nijk'el, tal te presencia yu'un stukel te Diose, tuch' te cadena. Jin koel te muroetike, se rompió la cadena. Te mel-o'tan, te pensar ay ta banti ajol te bayal bi anop, jich bit'il jun cadena te xchukojate. Te mel-o'tan te ay ta awo'tane, pasel jun cadena xchukojat, ma spas ya atij aba yu'un. Pero teme ja' la awak' smuk'ul awo'tan a te Kajwaltike, k'ajinan, ay away te k'ayojetike, ay away buena música ta banti radio, ya me xtuch' te cadena yu'un te mel-o'tan, libre me ya xjilat. Porque Cristo ta yak'otik ta libre yu'un spisil te bila amenik ta balumilale. Puedes seguir escuchando más reflexiones en Facebook, Sami Chikoj, en YouTube, Sami Chikoj Oficial, y en Instagram. Hasta la próxima. Dios les bendiga.